Bula. Qo e Minoni mai Rakiraki, au dau taleitaka na vakarorogo na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Vakacaucautaka na Prime Minister na yalo ni lomavata era vakaraitaka tiko na wekada mai na vualiku ena nodra veivuketaka tiko na cakacaka ni vakacoko. Kaya na Prime Minister Voreqe Bainimarama ni vuqa vei ira oqo era na saga ni waraka tu ga na veivuke ni matanitu, ka ni levu era sa cakacakataki ira sara tu ga me vakalesui tale mai na bula vinaka. Era sa tiko mai na vualiku ena gauna oqo na ivakalesilesi ni matanitu, ka ra sa vukei ira tiko na wekada ka ra sotava na vakacaca ni cava o yasa. Era kalougata sara vakalevu na lewe ni koro e Cogea ena yasana o Bua ena nodra vakatulewa vinaka ni bera na kena tara mai na noda vanua na cava o yasa. Era a toki ki na ivakaruru ni bera na kena tekivu sotavi na cagi ka mai vakacacana e 35 na vale ena koro oqo. E a qai salamuria na kena kui na wai ka luvu na koro ka mai vakacacana na nodra iyaya ni vale. E rauta ni 160 na lewe ni koro era vakaruru tiko ena dua ga na vale ena gauna oqo, ka ra sa gadreva sara tu ga vakalevu na veivuke. Ia era vakavinavinakataka na kena sa tekivu yacovi ira yani na veivuke ni matanitu kei na veisoqosoqo tu vakai ira. Dua na mata ilawalawa mai na tabana ni bula era sa vakau ki na vualiku me ra laki veivuke ena kena laurai me na kakua ni na veitakavi e dua na matetaka ena kena vakanadakuya na noda vanua na cava o yasa. Kaya na vunivola tudei na tabana ni bula, Doctor James Fong, ni tiko na kauwai ena kena rawa ni veitakavi na mataqali mate me vaka na leptospirosis, diarrhea, typhoid kei na dengue. E tukuna ni mataqali mate vaka oqo e dau veitauvi ena gauna e dau vakanadaku kina e dua na cava se draki suasua. Kaya ni ratou na dikeva na veivanua e rawa ni tekivu kina na veimate oqo ka sa biu vata na ituvatuva ni kena sagai me na tarovi. Ki na qito, sa kacivaka na Fiji National Rugby League na yacadra na 47 na dauqito era sa na tekivu vakarautaki yani ki na qito levu ni vuravura ena Okotova ni yabaki mai oqo e Igiladi. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Na kena ikuri e rawa ni o na sema na siteseni na Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Dau toka vei au na veisere eso ena Bula FM, naba dua ena sere eso. Bula FM, naba dua ena sere.